Kiyevniñ Ticariy sanayı palatasınıñ binasında Şarq Ekspo 2017 sergisi açıldı. Donbassta arbiy areketlerniñ keçirilmesine baqmadan, anda ticariy faallikniñ seviyesi yüksek olıp qala. Donetsk ve Lugansk vilâyetiniñ iş adamları çeşit saalarda muvafaqiyetli bizneslerini taşlay. Tedbir maqsadı yerli eali içün eñ iş yerlerini arttırmaqtan ibarettir, dey teşkilâtçılar. Sergi çerçivesinde panel munaqaşaları, trening ve belli spikerlerniñ mesleatları planlaştırıla. Bugün beş meydançıq, sanayı bağça bar. Vesiqaları endi azırlanılğan. Avropanıñ er bir ilerilegen memleketi tek yardım köstermesin de, sanayı bağçanıñ birer meydançığını alsın. Bunı teklif etemiz. Onıñ temsilciligi ziyaret varqası olsun. O vaqıt Donetsk vilâyeti iqtisadiyatınıñ demonopolizatsiyasını keçire bilecekmiz.